jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Alleluja. Żegnanego łaskawym, z tym głosem siądź Bogu prawym. Aż Twoje wszystkie chwałę broni, nam samotórze od Twoje woli. Memu Twej mocy wydam z Syjonu, świat cały padnie mu Twego tronu. A Ty używać będziesz dla stoli, wśród nieprzyjaciół panując Twoich. Skoro rozpoczniesz swe panowanie, przy Tobie lud Twój w jasności stanie. Nim jeszcze zdąży świecić kazałem, ziemię zręczności moich wydałem. Pan Tobą przysiąg Jego zaśpiewa, danego nigdy nie cofnie słowa. Ty jesteś kapłanem Ojca nieba, według początku Melchizedeka. Przy Twej prawicy Pan jest nakłady, dzięki Niemu swego zetrze tyrany. Sąd swój rozciągnie po całym świecie i nieposłuszny narody zgniecie. Pyszną na ziemi głowę poniży, która mu Jego chwały ubliży. W smętnej po drodze iść będziesz lepiej, dlatego głowę wzniesie na wieki. Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu. Jak na początku i zawsze i nigdy, niech imię Pańskie na wieki wieków wzwyje. Chrystus Pan jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Alleluja. Nasz Bóg jest w niebie, czyni wszystko, co zechce. Alleluja. Nie nam, o Panie, nie nam, ale Twemu, daj imieniowi chwałę Najświętszemu. Niech Maria wolę i sławione wszędzie, we miłosierdzie Twoja prawa będzie. Niechaj pochańcy sprośni nie pytają, gdzież teraz ich Bóg, któremu ufają. Nasz Bóg na niebie cokolwiek zamyśli, wszystko się musi stać do Jego myśli. A ich bałwany ze srebra, ze złota, nic nie są tylko ludzkich rąk robota. Tego nie mówią, okiem nie patrzają, uchem nie słyszą i woli nie mają. Ręką nie ścisną, nie postąpią nogą, gardłem żadnego głosu dać nie mogą. Podaj nam ci, którzy nie działają, a owszem, którzy w nim nadzieję mają.
ani ci, którzy pod ziemię wstąpili. My zawsze winniśmy dziękować Bogu za was, bracia umiłowani przez Pana, że wybrał was Bóg do zbawienia jako pierwociny przez uświęcenie Ducha i wiarę w prawdę. Po to wezwał was przez nasze głoszenie Ewangelii, abyście dostąpili chwały Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Nasz Bóg jest wielki, wielka jest Jego potęga. Nasz Bóg jest wielki, wielka jest Jego potęga. Jego wiedza nie zna granic. Wielka jest Jego potęga. Chwała
Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nasz Bóg jest wielki, wielka jest Jego potęga. Uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź pokaż się kapłanowi na świadectwo dla nich, lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Uwielbiaj duszą moja sławę Panego. Chwała Stworzyciela bardzo dobrego. Bóg zbawienie moje jedyna odbuda. Bóg mi rozkoszą serca i wesele ducha. O ile przyjąć radził swej sługi pokorę, łaskawym okiem wejrzał na i nad wzorem. Czego wszystkie narody, co Ciebie oświęcą, odtąd błogosławioną mnie nazywać będą. Bo wielkimi darami uczczona od tego, którego podszedł na święte imię Jego. Którzy Cię Pana boją, szczęśliwi na wieki, bo z nimi miłosierdzie z rodu w ród na wieki. Na cały świat pokazał mocnych krajom świętych, rozproszył dumne myśli głuchych odnaleźnych. Wyniosły złożył strony z nich czerni wielmożne, wywyższył wielmożnym w pokory zamożne. Głodnych nasycił hojnie i bogactwa mnożył, bogatym stormą puścił i nędznych rozproszył. Przyjął łaski sługę Izraela Synego, wspomniał nam rzeczy mu miłosierdzia swego. Wypełnił cały krzyżek niegdyś ojcom naszym, a Abrahamowi z potomstwem Jego wiecznym czasem. Wszyscy śpiewają Bogu w Trójcy jedynemu. Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. Jakby to na początku, tak zawsze i będzie, teraz i na wieki wieków, istnieje wszędzie. Uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź pokaż się kapłanowi na świadectwo dla nich, lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Chwała niech będzie Chrystusowi, który zawsze żyje, aby się wstawiać za nami. On ma moc obdarzyć wiecznym zbawieniem tych, którzy przez Niego zbliżają się do Boga. Z wiarą i nadzieją skierujmy do Niego nasze błagania. Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie. Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie. Jezus, słońce sprawiedliwości, gdy ten dzień chyli się ku zachodowi, polecamy Tobie całą ludzkość. Niech wszyscy radują się bez końca Twoją niegasnącą światłością. Pamiętaj,
sercach prawych i szczerych. Daj, abyśmy z pomocą Twojej łaski stali się godnym mieszkaniem dla Ciebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z Wami I z duchem Twoim. niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.